ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi dưm djă mơnit mông kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơsem lăng kơ bruă tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa hăng tơlơi Yuan ră anai ta ƀuh lŏm ta ñu ĕp mơneč kơnah rĕ. Laih dơ̆ng kiăng pơgăn hĭ, kiăng pơrŭng dăng ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ hiư̆m pă, ră anai lĕ arăng hmâo iâu laih mĕt wa khŏm dŭn ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar ñu dih. Anăp anai arăng iâu anai črông sai nao ruă ruê nao bưp ƀing kơpul mă bruă ƀôn hơgŭm prŏng lăm lơ 2 blan 1 thŭn 2025. Yua anŭn hơget lĕ arăng iâu, arăng iâu pơƀut tơña kơ bruă tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Hmâo mơ̆n anŭn sa čô mơnuih ƀôn sang ta iâu gah ră ruê gah tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng kơ tơpul lu ayŏng adơi tơm kăn dơ̆ng. Tui kơmơi hmư̆ anŭn, ka ƀu klă ten ôh kơ tơlơi pơñu cung cấp kơmơi lĕ, mơi hmư̆ mă anăp anai lĕ. Anăn blung hlâo, kơ tơlơi mơi thâo hlâo lĕ, anăn wa mơi Čăm. Čăm Ngôl, Rơlan Ngôl. Anŭn Rơlan Ngôl lĕ yua hơget arăng iâu tơ ñu. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu mơdah ƀơi kơ bruă Yuan. Anŭn tơlơi mơthưr ană ƀôn sang Dêga ta wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ, pap ñu mĕt wa. Wơ̆t dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo rup ƀơi anăn, laih dơ̆ng tui ta brơi ayŏng adơi plơi pla ta hlâo dih, Y Quynh Ƀuôn Dap, brơi pơ Y Duen. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ta mơdah rup tui anŭn yơh arăng kiăng lăng, hmâo thâo krăn kơ tơlơi ñu pĭ pet hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ lŏn ala ta pô. Anŭn Rơlan Ngôl anai hiư̆m pă ta ƀuh, tơ ñu. Mă bruă ñu hmâo tơpul kơ ñu ƀiă hmâo UN mơ̆ pô ƀă djă bruă hlâo dih mơ̆ng anih čar Campuchia. Pơhmâo mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta tui Y Quynh, tui Y Duen Ƀuôn Dap. Laih dơ̆ng Y Mut Mlô, laih dơ̆ng lu Rŏng Nai, laih lŏm kơ pô mơkăn dơ̆ng, kơ bruă ñu lĕ ñu phara. Mrô sa lĕ, jơlan rơbat lĕ, ăt sa sa đôč yơh, samơ̆ tơlơi mơdah bruă lĕ phara tơlơi mơdah. Tui tơdah arăng tơña kơ bruă thŭn 75. Hlơi thâo. Tơlơi anŭn añ mơ̆ đôč thâo anai yơh. Pơ tơña kơ tơlơi ngă phrâo tơpul krŭ đuaĭ dlai tlâo čư̆ čan hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anŭn lĕ jing Y Duen hăng ơi khua Viêm Thông kơ kơsor ñu thâo. Bruă kơ mah anai. Pơ kơ bruă tơlơi ur krao. Hiư̆m pă tơlơi truh ur krao anŭn. Hlơi pơtrŭn. Hlơi rơbat hyu pơdah bruă. Tui kơ anih kơring Pleiku. Rơlan Ngôl, mă Čăm. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai pih pang bruă anŭn ƀu djơ̆ mơi bơni pô dih, bơni pô anai ôh, yua dah hơdră arăng hmâo tơña, arăng hmâo dưm dram mă bruă tui kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdră kơ mă bruă ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ jing tơpul ta hmâo laih, mă djuai ania, kơ tơpul mă bruă mă tŭt ñu yap hŏm nhân quyền kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Pơ kơ bruă tị nạn, kơ tơlơi lánh nạn, vì Đảng Cộng sản đàn áp người dân Tây Nguyên. Lĕ mơdah bruă anŭn, Rơlan Ngôl. Pơ kơ bruă tơlơi pơtuh pơphao, tơlơi ană ƀôn sang rŭng răng djai yua kơ tơlơi yua mơ̆ng Yuan ngă sat. Lĕ mơdah anŭn, Y Duen Ƀuôn Dap. Yua anŭn anai hmâo tlâo kơdrĕč anai ta ƀuh, hiư̆m ƀơi? Tlâo kơdrĕč anai kơñăm kơ mŭt mă bruă ană ƀôn sang Dêga ta sa đôč. Yua anŭn hmâo mơnuih lĕ kơ mơi yua hơget kơ ƀu hiăp ôh čô đôč. Yua dah mơi lĕ pih pang bruă mơi ƀu thâo hiăp čô ôh. Ƀuh tơ ƀơi mơi hiăp anŭn yơh. Yua anŭn pô ƀơi ƀuh, pô ƀơi hmư̆, anŭn mơi ruai, kiăng đeh hơdră, hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Mơi ƀu kiăng, mơi ƀu thâo hiăp pô dih, ñik pô anai, mŭt pô anai ôh. Pih pang ană ƀôn sang ta hai sa đôč. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi plơi pla ah ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng anai pơ anăp, yua dah tơpul hmâo 170 čar, nao bưp rĭm čar, nao bưp mă bruă, mơdah kơ bruă rĭm čar tơlơi truh phara phara. Anŭn tơlơi truh phara hiư̆m pă, ta thâo laih ayŏng adơi plơi pla ta. Lĕ ră anai dŏ anih lŏn čar Việt Nam cung cấp thông tin kơ mơi, laih dơ̆ng wơ̆t anih čar ñu hmâo rup, ƀôdah công an, ƀôdah rup ƀing dŏ sang krư̆. Yua anŭn yơh arăng čang tui sem lăng ruă ruê. Yua bruă anai lĕ arăng nao hăng tơlơi ñu iâu, arăng kơčưm mă, mă thŭn 2001 anai yơh hmâo tơgŭ đĭ, thŭn 75 anai hmâo djai lu laih. Mơ̆ng anŭn lĕ jing arăng thâo laih, ơi khua ta mah anai, laih rơkâo ta pơtlôn dơ̆ng kơ ơi Wia, thâo kơ kơsor ơi khua ta lĕ, ñu hmâo rơngiă laih, ñu mơdơi laih, ƀu bruă lĕ lah. Pơ kơ bruă arăng kơtuai kơ lĕ tơlơi ur krao. Yua hiư̆m pă tơlơi ur krao, ană ƀôn sang ur krao anŭn. Yua anŭn arăng trŭt lăng. Phŭn akha mơ̆ng ƀơi pơtrŭn. Jing pơtrŭn lĕ. bruă ur krao, wĭ pơthom kơ Ksor. Hlơi pơdŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, hmâo mă tơlơi pơtrŭn. Tui rah lian ngôl, Ama Čăm. Anŭn tơlơi Ama Čăm anŭn lĕ abih bang bruă ñu thâo, wơ̆t ñu nao mơ̆ng Kur, wơ̆t mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, tơlơi pơpĕt ñu dih, lĕ truh pơ ñu thâo kơ arăng lĕ ngă sat, pĭ pet, leh dơ̆ng truh ñu nao Campuchia, hmâo ƀing yă Sara, Saron, bưp tơ ñu hăng tơlơi pơdah bruă. Leh dơ̆ng nao čar Mi tĭm sĕ mơ̆, nao čar Mi lĕ pơdah kơ tơlơi yua arăng ngă sat. Yua anŭn tơ ñu ruai. Tui kơ mơi mă lăng hăng tơlơi pơhing mơi ƀuh mơ̆, kơ tơlơi lăm 2022, 2023. Ñu pơdah tơlơi Yuan pĭ pet leh dơ̆ng pơĭt luật sư Nguyễn Đình Thắng, kơ tơlơi mă bruă hlâo anŭn. Mơ̆ng anŭn añ abih bang ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh video anŭn. Ñu pơdah. Anŭn hă anai dơ̆ng lăm hmâo tah jing ñu ƀu hmâo păn jơlan anŭn ôh ñu lĕ. Ră anai lĕ jing ta ƀuh jơlan ta arăng công nhận kơ ñu, ñu hmâo anăn lik mơ̆ng lih lĕ leh. Arăng tŭ thâo krăn mơnuih ƀôn sang Đêga, yua tui duah tơlơi gêh rơngai, hăng tơlơi gêh gal ană mơnuih. Yua anŭn ñu đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Anŭn kơ čưm anăp anai, mơ̆ng thŭn blan 2 anai lĕ, arăng tui sem iâu tơ ñu, leh dơ̆ng nơm pơdah bruă ƀơi anih ƀôn hơgŭm kơnưl mă bruă kơ tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Leh dơ̆ng tơlơi pơdah anai pă pơdah kơ tơlơi, pơdah kơ tơlơi kơnap, pơdah kiăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hă, hmâo ôh, tơlơi nơm pơdah anŭn lĕ kiăng pơdah hmâo rup, hmâo anăn. Yơh, leh dơ̆ng tŭm čô dŏ sang djai sang krư̆, leh tŭm čô dŏ hơdip, leh tŭm čô hmâo đuaĭ leh pơ Mi, tŭm čô hmâo đuaĭ leh pơ Thái. Yua anŭn arăng kiăng sem lăng tui hăng kơ ñu rit lĕ anŭn. Anŭn anai Jrai New Free, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi hmâo mơdeh rơmông ôh biă mă ñu mơ̆ng kuah, tăm yơh mơi mơđung kơ tơlơi anai. Sa rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih, kơ mơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi gun tăk, mơ̆ng grăp rơmông, mơ̆ng tơlơi jing tlam, mơi mơđung mă tơlơi yit lĕ Jrai New Free, brơi ană ƀôn sang. Yua anŭn plơi pla tơña, yua hơget lĕ Jrai New Free ƀu hmâo ƀuh tah anai, kơnơ̆ng tlam đôč ƀuh. Anŭn anai djơ̆ mơ̆ ƀing ih tơña ayŏng adơi ƀôn sang, mơi hmâo mơta kơt ôh, yua dah mơi dŏ anih anai lĕ, hmâo mơ̆ tơlơi gun tăk mơ̆ng tơlơi hơdip. Anŭn mơi tŭm mông, tlam mơđung đĭ brơi ană ƀôn sang, mơi hmâo pơdơi rơmông ôh. Facebook kơ mơi hmâo pơdah đĭ ôh, đa lĕ mơi mă mơ̆ng video pơr đôč, Yuan yua video ngắn, tơlơi mơi đăng đĭ mơ̆ng Facebook mơ̆. Lĕ tơbiă yua tơbiă dih pơ anai anŭn kâo tơlơi gun tăk mơ̆, yua hlâo dih kâo dŏ ƀơi anŏ phrâo anai lĕ ñu ataih mơ̆ng ayŏng adơi mơi mĕt wa. Hlâo dih ñu giăm, nao rai đôč anai jing ataih. Hmâo đĭ deh, hmâo sa, hmâo rơluč ia sang kah tui truh anai rai, ñu čŏk ngui. Tui kâo pô anŭn dŏ, Yuan pia hai ƀôn deh, anŭn ƀôn yơh, anŭn anŏ anai, samơ̆ tơlơi anŏ anai kâo dŏ anai lĕ, tơlơi hăng glông anŭn pơiă hlơr ayŏng adơi ƀôn sang, tơhrơi kâo ƀu dưi đĭ ôh jing. Yua anŭn kâo mĭn mông tlam, thâo kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi pơhing lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña, kơ tơlơi tổng thống Donald Trump djă bruă, hiư̆m pă ƀing tị nạn tui nao mơ̆. Leh tổng thống Donald Trump djă bruă gơ̆t tơlơi kơ ta, ñu djru mơ̆. Yua anŭn kơ mơi anai lĕ, mơi kiăng lĕ klĕ brơi abih bang ayŏng adơi, mĕt wa khŏm dŏ ƀing ih tơña. Hăng hơdră tơlơi anai, sa tơlơi yôm abih bang ta ih hmâo tŭ čang rơmang. Tơlơi tổng thống Mi lĕ, ñu djă bruă biă mă ta ƀuh anŭn. Ƀu yua kơ ta ôh, tơdah ta lăng. Sa gah. Yuan pia anŭn, ƀu hmâo sem khía cạnh ôh jing ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă. Samơ̆ tơ ñu tổng thống Trump anai lĕ jing ñu liên quan về chính trị, chính trị về ñu yua tôn giáo, leh dơ̆ng toàn cầu. Anŭn tơlơi toàn cầu anŭn lĕ, pŭk pơpeo ih thâo leh, prăk ñu văn phòng kơ ñu chỉ kơ bruă Freedom House. Lăm ha thŭn tŭm triệu đô. Freedom House či prăk tui duah kiă kriê ƀing mơnuih tui duah kơ tơlơi gêh gal. Anŭn prăk Freedom House anai yơh, đung leh dơ̆ng brơi rĭm čar, brơi thực thi kơ luật nhân quyền. Mơ̆ng anŭn wơ̆t liên quan với tôn giáo. Tui ta ƀuh tổng thống Donald Trump ñu hiăp hiư̆m pă. Lŏn čar ƀai hmâo tơlơi rŭng kơ ƀu pĕt tơlơi đaŏ lŏn čar anŭn lĕ ñu či nao pơkra. Anŭn ñu lĕ, ta ƀuh. Anŭn ta krăp lăng lăng ayŏng adơi mơ̆ng thŭn anai yơh. Thŭn 2024, thŭn 2025 anai yơh ñu djă bruă dŏ mơ̆ng anih văn phòng mơ̆ng bureau ñu. Leh dơ̆ng pơ anih lŏn čar Việt Nam, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu mĭn. Ta ƀuh lĕ ră anai lĕ ñu ƀu hmâo con đường khác ôh, kơ tơlơi hơdip tơ ñu, mơ̆ng sứ mệnh kơ ñu, ră anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp hlâo dơi. Čar Mi, leh dơ̆ng ƀu djơ̆ kơnang kơ ñu ôh, ñu mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Ñu ƀu thâo phân biệt pô mdrŏng, ƀôdah pô ƀun, ƀôdah pô kơnăp, ñu mơkra yơh, kiăng tŭ ñu lŏn lĕ, hlơi pô nao ƀuh kơ kâo čar kơ ñu, ñu dŏ čưh čar ñu. Yua čar ñu anai lĕ lu leh mơnuih đuaĭ čar ñu. Ih thâo mơ̆ ƀing mơnuih ƀu hmâo hră hơnai, ñu kiăng trục xuất abih. Hàng triệu người tăm yơh, mơ̆ng mơnuih čar Mexico đa, Trung Quốc đa, Việt Nam lu mơta, ñu yua nhập cư bất hợp pháp ƀu hmâo hrăm ăt ôh či. Ñu nhập cư lĕ, nhập cư ƀu djơ̆ nhập cư vì chính trị ôh, ñu nhập cư wơ̆t kơ tơlơi kinh tế. Yua anŭn ñu găn pơ tơlơi kơnăp lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ñu sơgăp nă kơ tơlơi trục xuất kơ Việt Nam. Anŭn anai hlâo ñu trục xuất hiư̆m pă, hmâo Bộ Ngoại giao Mỹ tơña kơ bruă chính phủ Việt Nam, hiư̆m pă ñu kiăng tŭ jum mơ̆, ană ƀôn sang dŏ đa sui thun laih, pă Mi dih. Hiư̆m ƀai lĕ, yua dah ƀing ñu lĕ, lĕ ƀu tŭ jum ñu lĕ mơnuih Việt Nam, ră khŏm pơhiăp lĕ, mơ̆ng pă ñu rai lĕ ñu khŏm klĕ anŭn. Anŭn mơ̆ng anai tơlơi mơjưh, tơlơi dleh, mĕt wa ƀôn sang, hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơdơ̆ng, mơ̆ng mơdung, tơlơi Jrai New Free, krăp hrơi mông. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.